A·chik skao ka·saani gisako nikengon an·chingara dongtoengama, mo, chaktoengama? Chaktojani gisik ka·tong chakpil dongtoja, maina una justice-ko nangchongmota, una justice-ko nangchongmota, we want justice, mo, we want justice, justice for late brother Samuel Sangma, justice for late sister Lordi Sangma. Hello guys, welcome to another videos. Ian ripengrang da·alde maini gimin anga video re·baachim na·simang ma·sigen mo, thumbnail picture nike ma·sigen. Gimin anga gisikrang suk ong·ja aro video-rang tarina gita man·ringja. Mainanoba an·chingni North East-ni A·chikrangko kal·ake roenirangko an·ching nikna gita man·enga. Ka·saani gisakaniko nikna gita man·enga. Na·simang pilakan ma·sia ine anga chanchia. Adita media-rango mo, social media-o indake viral ong·enga. An·chingni A·chik sakgniko, an·chingni adatangrangko, abitangrangko ka·saani gisake hospital-rango an·ching suicide so·otanirangko nikna gita man·enga. Uni gimin iarang bilongin suk ong·ja maina, an·ching state-ni ong·jagenchimba ua an·ching North East-ni ong·a. Aro ua North East-ni ong·genchimba an·chingni A·chikan mo. A·chik ong·emna A·chik skana ka·saani gisak, A·chik skako ka·saani gisakako nikgenchimode na·a suk ong·genma? Suk, anga A·chik ong·emna A·chik jatna support ka·ani sokna. Una justice-ko nangchongmota mo, justice-ko nangchongmota, brothers late Samuel Sangma and sister late Rosie Sangma. Una justice-ko nangchongmota, we want justice, we want justice. Justice for late brother Samuel Sangma. Justice-ko nangchongmota, anga ka·saani gisako nangnikja. Haida na·a da·alo na·a iano ong·e haida knalo ambinsalo na·aba uchi re·angnaba donga. Uni somoio nang·ko ka·saani gisakgenchimode na·a justice-ko man·aija. Uni gimin da·alo an·ching justice-ko on·na gita nanga, an·ching demand ka·na nanga, aro support ka·na gita nanga. Maina da·alo an·ching justice-ko nangchongmota mo, justice-ko nangchongmota, we want justice in Garo community, we want justice mo. Nangchongmota an·ching justice-ko, uni gimin an·ching jemangan an·ching Garo Hills-o dongengachim an·ching support ka·na gita nanga ine ripengrang. Support ka·na gita nanga, jen man·a na·simang, we want justice, justice for brother late Samuel Sangma and sister, justice-ko nangchongmota da an·ching man·bidingo justice-ko nanga. We want justice in Garo community mo. Justice-ko nangchongmota, anga iakon aganagen, justice for late brother Samuel Sangma, justice for late sister Rosie Sangma mo. Iakon aganagen. Na·simangba man·apet na·simang social media-o, Facebook ong·jamaina, WhatsApp ong·jamaina, Instagram ong·jamaina, Twitter ong·jamaina, we want justice, we want justice, iako mangmang seminabani na·simang upload ka·na gita man·gen. Upload ka·na gita man·gen. Maina an·ching Garo Hills-ni mande gimikan Facebook and WhatsApp jakkala, social media-ko jakkala mo, ia gimikan an·ching upload ka·na gita man·gen. Maina iako viral ong·atna man·gen, usa an·ching justice-ko an·ching ka·na gita man·gen aro an·chingni dabianiko uamang knachakna gita man·gen. Mo an·ching dabianirang uarang sokangna gita man·gen. Aro an·chingni North East-ni dal·dalgipa manderang support ka·enga, bebera aro ka·donga. An·ching sakantin support-ko nanga, da·o an·ching support ka·jagenchimode, ada mikkangchi justice-ko man·taijawa. Mo, justice-ko man·taijawa. Nibo an·chingni adatangrang abitangrangko ka·saani gisakanirang an·ching nikna gita man·enga hospital-rango mo. Ka·saani gisako nikna gita man·enga. Maina ua hospital-o ra·angna skangde aditan rakkalaniko man·rachim ine an·ching nikna gita man·enga. Aro uni somoion uamang ice cream-ko kani mina, ice cream-ko due minabani, hai ona, uako nom·bokataha mo. Aro jensalo ice cream du·ataha uni somoion direct-an ua gitilangha ine uni ma·gipani agananiko an·ching knana gita man·enga. Jekon Sister Rosie Sangmani abigipa ong·gen mo, ua abigipa agananiko knana gita man·enga. Jekon brother late Samuel Sangma, ua a·palchi ong·katanga ine agana, uni somoi re·baen ua nikiaha, unon video record-rangko ka·ako an·ching nikna gita man·enga, mo adita video-rang viral ong·aha an·ching nikna gita man·enga. Unon maia doctor-ni dokanirangko, uko dokna am·tanirangko nikna gita man·a mo. Unon na·simang nikgen, chola gisim gangipa nurse-ni agananiko nikna gita man·gen maina. Ua nurse-ara ua brother late Samuel Sangmana aganachimna. Nang·ni nogipa ba nang·ni nogipa namangha aro attamni bako na·simang na·simang re·angna gita man·gen inemna aganachimna mo. Aro uni somoion, dikdiksani somoion sam ra·na gita aro mi cha·na gita niko nitim bra mi cha·na tongpatangaha aro brothers-ko maina sam ra·na gita watataha. Uni somoion, dikdiksani somoion ia doctor-rang maina ia Sister Rosie Samana ice on·aha, ice on·emna ua ice-o cha·atani bakan ua ku·sikgito bok bakpile ku·chi dakgipa rong·katbaa ine an·ching aganani nikatbania, maina uno bisi on·chapa mo, bisi on·chapani a·sel ua direct uni ice do·atanikon, ice cha·anikon direct ua Gitilna gita a·bachengaha aro ua direct-an no·mangna gita a·bachengaha an·ching nikna gita man·enga. Uni gimin ian dake A·chikskao ka·saani gisik dakako nikengon an·chingara dongtoengama mo, chaktoengama, chaktoja angni gisik ka·tong dongtoja, maina una justice-ko nangchongmota, una justice-ko nangchongmota, we want justice mo, we want justice, justice for late brother Samuel Sangma, justice for late sister Rosie Sangma mo, justice for late brother Samuel Sangma, justice for sister late Rosie Sangma, justice for brother late Sangma, iakosan agangen anga justice mo, an·ching pilakan support ka·na mo.